Możemy sobie zagrać. Jednego pana z Werą. Poskromienie wesołej kumoszki z Windsor. Koszmar nocy letniej. Mało hałasu o nich. No nie rozumiem. Nic, fokuj się. 6 i 7 marca w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej odbyła się kolejna premiera. To spektakl Pół żartem, pół sercem. Komedia inspirowana filmowym przebojem z lat 50. Pół żartem, pół serio Billego Wildera. Niedawno, parę tygodni temu, wstyd przyznać, dowiedziałem, że Billy Wilder, reżyser tego filmu, urodził się w Suchej Beskidzkiej, czyli gdzieś z naszym sąsiadem i krajanem wręcz. Ale nie jest to jeden do jeden przeniesienie historii, a jedynie bardzo taka luźna inspiracja, aczkolwiek bardzo widoczna. Idzie w dół król! W dół wraz z dworem! Gdzie skowronek wieszczy, winien był nucić, dziś tam sowa wrzeszczy. I to jest bardzo dobre! Dzięki temu, że nie gramy w jeden do jeden, że nie mamy w pełni realistycznej scenografii, to możemy sobie pozwolić na o wiele więcej metafory i ciekawszych rozwiązań artystycznych. Kiedy zaczynasz, postaraj się wyrazić więcej desperacji. Możesz być w niebezpieczeństwie. Pięknie. Jest to komedia romantyczna, osadzona w stylistyce lat 50. i 60. typu, powiedzmy, Casablanca, jeśli chodzi o kostiumy. Jest to komedia omyłek, w której właśnie idąc tropem lat 50. i jak sama nazwa nawiązuje, pół żartem, pół serio, dwójka mężczyzn przebiera się, by zdobyć kobiety, po prostu, które mieszkają w pewnym bardzo bogatym domu. I może to wiąże samo z siebie wiele zabawnych sytuacji. Jako kapitan mógłby się pan trochę garbić. Stworzyć postać starego morskiego wilka. Zaś jako ser Toby mógłby pan być bardziej rubaszny. Hałaśliwy! Hałaśliwy, rozumiem.